Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба атәыла ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит, уажәы уи шәыдаагалоит. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, ишыжәбо еиԥш, ҳтәылаҿы имҩаԥысыз Аԥсны Ахада иалхрақәа иаадырԥшит ҳажәлар рҟәыӷара, рхымҩаԥгашьа, адемократиатә принципқәа рымҽхак. Ааи, иҟоуп аимак-аиҿак, азинтә политикатә зҵаарақәа рҿы иеиуеиԥшым азнеишьақәа. Аха аус злоу, ҳазегь неилых ҟамҵакәа, хьаас иҳамоуп уаҵәтәи аԥеиԥш, ихьыԥшым ҳҳәынҭқарра алахьынҵа. Адунеи жәларбжьаратә експертцәагьы иазгәарҭо иалагеит, ҳара ишҳалшо алхрақәа ҭакԥхықәрала адунеитә зинтә стандартқәа инарықәыршәаны рымҩаԥгара. Сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусӡбатә дуқәа рынагӡараҿгьы иааҳарԥшып ҳәа аҳәоуеиқәшәара, аилибакаара. Ацәгьареи аизыразреи аналыршаха, ҳтәылаҿы акырӡа имариахоит иуадаҩу астратегиатә зҵаарақәа зегьы рыӡбара. Гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп алхрақәа ирылахәыз зегьы, аџьабаа збаз зегьы, иҵоуроу, ипозитивтәу алҵшәа ҟаларц азын, аиҭакрақәа рыхьӡала тәамҩахә ҟазымҵаз зегьы. Ихадароу акы акәны сахәаԥшуан, сахәаԥшуеит иахьагьы, ҳҳәынҭқарраҿы алеишәа арӷәӷәара, ҳажәлар рсоциалтә-економикатә бзазара аиӷьтәра. Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадара иацу апроблемақәа иҵегь рхаҵгылара. Хаҭала сара урҭқәа зегьы азҿлымҳара рыгсыжьуам, исылшо зегь ҟасҵоит Аԥсны аҵеира ршьала иааго ахақәиҭреи ҳаиааирақәеи зықәгылоу ауасхыр иҵегь иӷәӷәахарц азын. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч, анасыԥ, аманшәалара, аихьӡара ҿыцқәа. Дорогие соотечественники, более двух недель наша страна жила в напряжённом ожидании исхода президентских выборов. Как я отмечал в своём предыдущем обращении, избирательная кампания достаточно зримо и прозрачно выявила сильные и слабые стороны развития демократических процессов в Абхазии. Несмотря на высокий градус политической жизни, противоречивость взглядов власти и оппозиции, взаимную, порой и нелицеприятную критику, мы стараемся находить точки соприкосновения в вопросах, определяющих характер и тенденции нашего дальнейшего развития. Мы порой остро спорим, дискутируем по наиболее актуальным социально-экономическим, политическим и правовым проблемам. Нас слышит широкая аудитория наших граждан, для которых превыше всего мир, стабильность, преодоление существующих сложностей. Выборы отчётливо продемонстрировали, что наши граждане, достаточно активно включившиеся в них и в первом, и во втором туре, неравнодушны к складывающейся ситуации, к судьбе реформ. Пользуясь возможностью, я хотел бы выразить искреннюю благодарность всему народу Республики Абхазия, к уважаемым представителям всех национальных общин, ко всем избирателям, вне зависимости от их принадлежности к тому или иному штабу, за проявленную высокую ответственность, глубокое осознание своего гражданского долга. Наши избиратели воочию видят, ценят определённые достижения. В то же время открыто говорят на встречах и о том, что препятствует развитию тех или иных отраслей. На мой взгляд, людей меньше всего волнуют личные претензии политиков. Людей серьёзно беспокоят проблемы социальной и правовой защищённости общества, укрепления правопорядка, борьбы с преступностью, улучшения благосостояния населения. И обязанность руководства страны, в первую очередь президента, увереннее и решительнее менять ситуацию, преодолевать инерцию, поворачивать чиновников лицом к насущным потребностям наших граждан. С таким настроем я шёл на выборы на второй срок и надеюсь, что при вашей поддержке удастся заметно переломить ситуацию. Уверен, что споры и разногласия вокруг результатов выборов, лихорадящие общество, будут отрегулированы мирным и правовым путём. Если международные наблюдатели засвидетельствовали в ходе избирательной кампании готовность нашего общества и политических объединений соблюдать общепринятые нормы, вести себя цивилизованно, то это говорит о том, что растёт политическая и правовая культура. Мудрость и благоразумие народа способны выводить наше государство на качественно новый уровень. В ходе президентской избирательной кампании, во время непосредственных встреч с людьми, я ещё раз убедился в том, что у нас есть умная, воспитанная, переживающая за судьбу Отечества молодёжь. И мы обязаны проявить больше внимания проблемам молодёжной политики, нуждам, социальным запросам и проблемам молодых. Ибо именно им предстоит нести в будущем тяжкую ношу строительства государства. Оценивая пройденный этап президентских выборов, я лишний раз убедился в необходимости ведения ещё более широкого и постоянного диалога со всеми слоями общества, с нашими уважаемыми ветеранами, с оппозиционными партиями и их лидерами. Как и раньше, я готов к такому открытому разговору. Нам как воздух необходимы политические консультации и взаимный обмен мнениями по всем вопросам, тревожащим общество. Я буду делать всё от себя зависящее для создания такой атмосферы и рассчитываю на встречные шаги в этом плане. Желаю всем вам, дорогие сограждане, мира, благополучия, процветания, претворения всех ваших добрых намерений и замыслов. Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин Рауль Ҳаџьымба адныҳәаларатә шәҟәы изааишьҭит аҳәынҭқарра ахадас дахьалырхыз инамаданы. Сара агәра згоит аҳәынҭқарра анапхгараҭараҿ шәусура аринахысгьы аидгылареи астратегиатә усеицуреи рпринципқәа шьаҭас измоу Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара аус ишацхраало. Аԥсны асоциалтә-економикатә ҿиареи амилаҭ шәарҭадара алыршареи ирызку аҳасабтәқәа рыӡбараҟны Урыстәыла аган рацәала ацхыраара иацнаҵоит. Ҳаҭыр зқәу Рауль Џьумка-иԥа, гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит аихьӡара ҿыцқәа аҳәынҭқарратә усураҿы, иара убас агәабзиара, анасыԥ ҳәа азгәаҭоуп Урыстәыла Ахада Владимир Путин иҟаиҵо адныҳәалараҿы. Рауль Ҳаџьымба Аԥсны аҳәынҭқарра ахадас иалхра идиныҳәалеит Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика ахада Вадим Красносельски. Уи иааирԥшит агәрагара Аԥсны аҳәынҭқарраҿы ареформақәа аиҭакрақәеи рус иацҵахап ҳәа аҳәынҭқарратә усзуҩ Рауль Ҳаџьымба инапхгарала. Иара убас Вадим Красносельски Аԥсны аҳәынҭқарра ахада изеиӷьеишьеит агәабзиареи Аԥсны жәлар реизҳазыӷьара иазку игәҭакқәа зегьы рынагӡареи. Иара убас Рауль Ҳаџьымба аҳәынҭқарра ахадас иеиҭалхра идиныҳәалеит Арцахтәи Ареспублика ахада Бако Саакиан. Ажәлари Ареспублика Арцах анапхгареи рыхьӡала гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аиҭалхрақәа рҿы ижәгаз аԥыжәара. Шәара ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра аԥҵареи арӷәӷәареи шәырзықәԥон. Агәра ҳгоит ҳаԥхьаҟагьы ишәылшо зегь шыҟашәҵо, Аԥсны аинтересқәа рыхьчареи шәуаажәлар рымаҵ ауреи рус аҿы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Урыстәыла Афедерациа Ахада ицхырааҩ Владислав Сурков Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иеиҭалхра идиныҳәалеит. Изеиӷьеишьеит агәабзиареи инапы злаку аусқәа рҿы аманшәалареи. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иеиҭалхра идырныҳәалеит убасгьы Сириатәи Арабтә Республика апарламент адепутат Џьансеҭ Казанба, Афганистан аветеранцәа Аԥснытәи реидгыла, Аԥсны жәлар рпоет, академик Мушьни Лашәриа. Убасгьы хыԥхьаӡара рацәала адныҳәаларақәа раара иаҿуп Рауль Ҳаџьымба ихьӡала. Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа реихшара, аконституциатә реформақәа, алхрақәа рлыҵшәақәа уҳәа азҵаарақәа жәпакы шьҭыхын иахьа еиҭалху Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз абрифинг аҿы. Амассатә информациа ахархәагақәа рхаҭарнакцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо Рауль Ҳаџьымба дырзааҭгылеит хыԥхьаӡара рацәала атемақәа. Ажәабжь иацырҵоит аҭыԥан аус зуаз ҳкорреспондентцәа. Абрифинг аҿы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ажурналистцәа ирҭаз раԥхьатәи азҵаара азкын аоппозициатә мчрақәа рҟынтәи Аԥсны Ахадарахьы кандидатс иқәгылаз Алхас Кәыҵниа Аԥсны алхратә комиссиа хада аиҭалхрақәа рлыҵшәақәа дышрықәшаҳаҭым ала, ҳтәыла иреиҳаӡоу аӡбарҭахь инаишьҭыз ашәҟәы. Ари азҵаара аганахьала Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит Алхас Кәыҵниа уи азы атәыла азакәанԥҵара азин шинаҭо. Это его право. Хотя я знаю, как делались заявления перед началом выборов второго тура, когда они говорили о том, что голос, отданный против всех, это голос в поддержку действующего режима. И такое было. Ну, суд определит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахь иқәгылаз акандидатцәа аҩыџьагьы ҳарзыразым ҳәа зыбжьы зҭиз алхыҩцәа рыбжьқәа аиҭалхрақәа рлыҵшәақәа анырра абанӡарҭоу ҳәа Аҳәынҭқарра Ахада ирҭаз азҵаара аҭак ҟаиҵеит. Мне удивительно слышать, что некое джентльменское соглашение было. Я ни с кем никаких соглашений не подписывал, не обговаривал. Есть закон, статья 19-я о повторном голосовании. И ЦИК в соответствии с этой статьёй работал. Мы просто подтвердили положение этого закона и написали соответствующим образом. И штаб Квициния, и штаб Хаджимба. Ничего нового мы не придумали. Аконституциатә реформақәеи азинқәа реиҭеихшареи рзы Рауль Ҳаџьымба ирҭаз азҵаара аҭак ҟаҵо, иара дырзааҭгылеит хәышықәса рыҩныҵҟа иалагалаз аԥсахрақәа. И что касается тех же конституционных, как говорится, реформ в судебной системе, вопросы, связанные с возможностью перераспределения полномочий, была соответствующая комиссия, которая занималась этими вопросами. Я хорошо помню, как некоторые господа, которые сегодня говорят о том, что вообще нужно, как говорится, уйти в парламентскую республику, говорили о том, что ни в коей мере нельзя перераспределять эти полномочия. Президент должен быть надёжным, в его руках должна быть полнота власти, а сегодня совершенно по-другому глаголят. Жизнь покажет, на какие мы реформы дальше пойдём. Я всегда был сторонником перераспределения как раз-таки полномочий. И не отказывался от этого. Мы писали об этом, говорили об этом. Но некоторым показалось, что это слабостью. Ничего подобного. Аҳәынҭқарратә программа инақәыршәаны раԥхьа иҟаҵахо ашьаҿақәа дырзааҭгыло Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит. Мы находимся в очень сложном процессе. Вокруг нас идут непростые работы, связанные с тем, что и Грузия, и её сотоварищи ведут достаточно активную работу по воздействию не только на Абхазию, но и на Южную Осетию, и вообще в целом мир остаётся очень достаточно хрупким. И поэтому наша задача — вопросы, связанные с темой безопасности. И мы проговаривали и с президентом России вопросы укрепления нашей обороноспособности. Это главнейшая задача для нашего государства. А всё остальное, связанное с темой экономического развития, социальных вопросов, это наши внутренние вопросы, которые мы должны решать все вместе. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Инал Агәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар ракзаара афорум аԥхьара ҟанаҵеит. Уи аҟны иазгәаҭоуп асоциалтә хархәагақәа рҿы Аԥсны аҳәынҭқарра иалхрақәа рыкәша-мыкәша, аполитикатә ҭагылазаашьа зыруадаҩу акьыԥхьымҭақәа шырацәахаз. Урҭ рыҟны еиҳарак Аԥсны иқәынхо амилаҭтә еилазаарақәа рганахьала апровокациатә ҟазшьа змоу аҳәамҭақәа ҟаҵоуп. Ас еиԥш аҵәалаҵарақәа инеизакны ауаажәлар рыҩныҵҟа иҵаҵӷәыдоу ацәажәарақәа рхылҿиаауеит. Убри аан алхрақәа рлызшәа зынӡагьы ишрыдҳәалам. Аиҭалхрақәа рҿы Рауль Ҳаџьымба иааникылаз аԥыжәара алхратә комиссиа хадала ишьақәырӷәӷәоуп милаҭ рацәала еилоу ҳтәыла ауааԥсыра иаадырԥшыз агәаҳәара иалҵшәоуп ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны жәлар ракзаара афорум иҟанаҵаз ааԥхьараҟны. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа раан атәыла амилаҭқәа еишьзырчо ацәажәарақәеи акьыԥхьымҭақәеи ирҿагылатәуп ҳәа ааԥхьара ҟанаҵеит иара убас аполитикатә партиа Аԥсны. Аԥсны Ахада иеиҭалхрақәа рышьҭахь аинтернет ԥхархәагақәа рҿы ицәырҵуа иалагеит аерман жәлар раҳаҭыр лазырҟәуа акьыԥхьымҭақәа. Иазгәаҳҭарц ҳҭахуп Аԥсны амилаҭқәа ирыхәҭаку аерман жәлар алхрақәа рҿы досу ихатә гәаԥхарала акандидатцәа ҩыџьа рахьтә изыхәҭаны ииԥхьаӡаз ибжьы шииҭаз ҳәа аҳәоит ааԥхьара. Иҵит 10 шықәса Боливариантәи Ареспублика Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азханаҵеижьҭеи. 2010 шықәса цәыббра 10 рзы Венесуела Ареспублика Ахада официалтә визитла Москва иаҭаара аан Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара рылеиҳәеит. 2010 шықәса ԥхынгәымзазы Уго Чавес ииҭаз ааԥхьарала Венесуела даҭаауеит Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь. Иара убас 2019 шықәса жьырныҳәамзаз Венесуела Ахада ҿыц Николас Мадуро имаҵурахьы инеира иазкыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны Аҳәынҭқарреи Боливариантәи Ареспублика Венесуелеи реизыҟазаашьа атәы азгәаҳҭозар, иахьатәи аамҭазы иалкаазарц ахәҭоуп формат харҭәаала ҩ-ҳәынҭқаррак аицыфеидара злоу аимадара аԥҵара ишаҿу. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны Аҳәынҭқарра хыхь зыӡбахә ҳҳәаз арегион аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ҷыдала ирызхьаԥшуеит. Ҩ-ҳәынҭқаррак акыр зазҵазкуа рдипломатиатә еимадара арҿиара аҭоурых ҳгәалаҳаршәозар, ҳазхьаԥшроуп цәыббрамза 10, 2007 шықәса рзы иҟалаз аҭоурыхтә хҭыс. Уго Рафаель Чавес Фриас напхгара зиҭоз Боливариантәи Ареспублика Венесуела, Урыстәылатәи Афедерациеи Никарагуа Республикеи инарываргыланы ҳара ҳтәыла Аԥсны Аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азханаҵеит. Ҳәарада, уи ҭоурыхтә хҭысхеит ҳара ҳҳәынҭқарразы. Адипломатиатә еимадарақәа, аполитикатә еизыҟазаашьақәа рыӡбахә ҳҳәозар, иахьатәи аамҭазы ҩаӡара ҳаракыла имҩаԥысуеит Аԥсны Аҳәынҭқарреи Боливариантәи Республика Венесуелеи реизыҟазаашьа, иҵегьы иацҵахоит, ацҵарагьы аус адулара иаҿуп. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Венесуела Ахада Николас Мадуро адныҳәаларатә шәҟәы изишьҭит Боливариантәи Ареспублика Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеижьҭеи 10 шықәса аҵра инамаданы. Венесуела ажәлар адгылеит иахьыԥшым аҳәынҭқарра аргыларазы Аԥсны Ареспублика ишьҭнахыз ахықәкы иаша. Аԥсуа жәлар рыхдырраҿ наунагӡа иаанхоит Венесуела аԥхьагыла гәымшәа Уго Чавес ихьӡ. Иара иполитикатә ҟәыӷара иабзоураны Боливариантәи Ареспублика Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеит ҳәа аҳәоит адныҳәалараҿы. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥснытәи ССР зҽаԥсазтәыз абиблиотека аусзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотека аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Зоиа Кәыҵниаԥҳа лиубилеи азгәалҭеит. 60 шықәса абиблиотека аус иазааԥсахьоу Зоиа Мџьыҭ-иԥҳа лиира мшы лыдырныҳәаларц абиблиотекахь имҩахыҵит лҩызцәа, лҭынхацәа. Ауаҩы иԥсҭазаара зегь занааҭк азкра имариоу усӡам. 60 шықәса ҵуеит Зоиа Кәыҵниаԥҳа ҩнык илзаҩызахаз абиблиотека ашҟа аусура ҳәа даауеижьҭеи. Аиубилиар иахьа лиира мш шакәызгьы, лусурҭатә ҭыԥ аҟны дыҟоуп. Абжьааԥнеиԥш шьыжьнаҵы лнапынҵақәа рыхәҭа нагӡаны, илзымҩахыҵыз лҩызцәа иара убас аус лыцызу рҟынтәи ажәаԥхақәа лыдылкылоит. Ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш. Ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара аԥхьа ргыланы. Иахьа џьаџьаӡа абас дахьҳавагылоу, иахьа ҳахьеизылгаз, лара илаҳауа, ла илзаҳкуа ажәақәа зегь лара иахьлаҳауа, убри агәаҳәара дуӡӡа снаҭоит сара. Зоиа Мџьыҭовна, шәгәыдсыҳәҳәалоит. Абас. Абас. Зоиа Мџьыҭ-иԥҳа абиблиотекахь усура ҳәа дааит 20 шықәса анылхыҵуаз. Усҟан лара лхахьгьы лзаагомызт, иахьа уажәраанӡа абиблиотека амаҵ азылулоит ҳәа. Аусура даналага ашықәсқәа рзы араҟа еиҳараӡак амаҵзура ҭыԥқәа аанызкылоз ақырҭуа милаҭ еиуаз ракәын, аха ачҳара аарԥшны, лус бзиа ибаны лнапынҵақәа налыгӡон 10 шықәсала. Аԥхьа аԥсацәа рыдыркылаӡомызт ибзиан, аха абраара зегьы чҳара сыман, егьа рҳәаргьы акы исҳәаӡомызт, егьа рҳәаргьы акы исҳәаӡомызт. Нас, шԥашәасҳәари, усҟан сҿамыз, усҟан сгәы иаанагон ус, зегьы иаразнак иучҳалароуп, акгьы бҳәан. Уажәы еиԥш сыҟазар уи сҳәаӡомызт. Бзиа избон спрофессиа. Абри абиблиотека санымаауа, уи иаанагоит даҽа аамҭак ыҟам ҳәа. Абри мышкы санымаалакгьы, каамеҭк сықәхаз ҳәа избоит. 60 шықәса раԥхьа абиблиотека аус быԥсҭазаара зегьы азыбкуеит ҳәа ларҳәазҭгьы, Зоиа Мџьыҭ-иԥҳа илызхамҵар ҟаларын. Избанзар, ҳаԥхьа занааҭс ишьҭылхырц илҭахыз амедицина акәын, аха ари азанааҭ лара излалҳәо ала иллахьынҵамызт. Аҭыԥантәи акультуратә ҵараиурҭа абиблиотекатә факультет далганы, анаҩс лзанааҭ ала Петербургтәи акультура институт аҿы лҵара хыркәшаны, библиотекарс аусура далагоит амилаҭ библиотекаҿы. Ауаҩы дзусҭазаалакгьы занааҭ бзиа избо, бзиа ибаны аус зуа ауаҩы есқьынагь пату иқәуп жәлар рыԥсҭазаараҿы. Сара схәыҷын исгәалашәоит, зҵаарак соур, есқьынагь лҿы снеиуан, иаразнак аҭак ҟалҵон, иаразнак ашәҟәы дашьҭалан илыԥшаауан, бзиа ибаны иҟалҵон убри аус. Убри азыҳәан, сара сгәанала, ауаҩы пату иқәҵатәуп, занааҭ бзиа избо. Шәара шәыԥсҭазаара зегьы ари абиблиотека аус иазышәкит. Шәхы шәамеигӡеит. Шәџьабаа даара ирацәоуп. Шәԥышәа ду ишәымоу зегьы аҿарацәа ирылашәааӡеит. Егьаашәыҵагылеит аҿарацәа рацәаҩны. Иахьагьы раԥхьа шәгылоуп. Дара аҿарацәагьы шәааԥсара ԥхьаҟа қәҿиарала иацырҵоит. Аԥсуаа ирҳәоит, аиҳабы дызлам дыԥшӡам ҳәа. Шәрыгымзааит лассы аамҭа, ишәыгымзааит даргьы. 60 шықәса инарзынагӡо, зхи зыԥси ззанааҭ зусура иазызкыз, лџьабаа бзабааны илԥылеит, избанзар, иахьа аԥеиԥш лаша амоуп амилаҭ библиотека. Ҳаԥхьа дгылоуп дԥырԥыруа, 40 шықәса раԥхьа избаз аԥҳәызба лаша. Иахьа 80 шықәса шәыдныҳәало, сиҳәоит шәлахьынҵа зшаз, шәышықәса анышәхыҵуа, ишәҳәарц сажәымҭа лашоуп. Иахьа Зоиа Мџьыҭ-иԥҳа аус лыцызуа, иара убас лҩызцәа рыгәҭа лиубилеи азгәалҭоит, лзанааҭ аганахьала илымоу адырра ҵаулеи аԥышәеи ахархәара бзиа рымоуп, ҳаҭыргьы лықәуп дызлоу аколлектив аҿы. Нала Чхинџьериа-ԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, цәыббра 11 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ашәшьы хылоит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 15-20, ҽынла 24-29 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.